ในช่วงนี้นะครับถ้าหากใครมีคำถามนะครับจริงๆเรามี Sure, whatever you like, whatever's best. ที่จากไปเมื่อเช้านะครับเอกสารนะครับจะมีกระดาษเหมือนเมื่อวานนี้นะครับสำหรับใครที่มาเมื่อวานนี้นะครับแต่วันนี้ถ้าเพิ่งมานะครับจะมีกระดาษลักษณะนี้สามารถที่จะเขียนคำถามนะครับที่ต้องการจะถามครูเรฟได้เลยนะครับแล้วก็สามารถส่งให้กับน้องๆรอบๆห้องนะครับที่ใส่เสื้อยืดครูสอนดีแบบนี้นะครับ หรือจริงๆเราก็มีไมโครโฟนตรงกลางห้องประชุมด้วยนะครับสามารถที่จะมาถามได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวครูเรฟพักสักนิดหนึ่งนะพูดมาหลายเป็นชั่วโมงเลยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเราได้ทั้งข้อคิดนะครับแง่คิดต่างๆที่เป็นประโยชน์มากๆที่เราคงจะต้องนำมาประยุกต์ใช้นะครับคุณครูครับถามใช่ไหมครับเรียนเชิญที่ไมโครโฟนเลยครับค่ะดิฉันรัตนาไตรยวงศ์นะคะจากนครศรีธรรมราชค่ะแล้ว2 วันแล้วนะคะที่ดิฉันได้ร้องไห้นะคะในกับประโยคที่ว่าห้องเรียนที่คือห้องเรียนที่ปราศจากความกลัวนะคะแล้วก็คือแทนที่จะทำห้องเรียนนั้นในที่มีแต่ความกลัวและมีแต่ความรักความอบอุ่นซึ่งเราสะท้อนไปนะคะว่าห้องเรียนของเราที่เราจัดกันนะคะที่เราจัดกันแล้วมีปัญหามากทั้งในระบบและทำให้เด็กในระบบออกมาอยู่เป็นนักเรียนนอกระบบซึ่งตอนนี้ดิฉันกำลังดำเนินการอยู่นะคะจากโรงเรียนต่างๆที่ถูกไล่ออกมานะคะเพราะเพิ่งจะนึกได้ว่าถึงแม้ว่าของตัวเองที่ในระบบที่หนีห้องเรียนเพิ่งจะเข้าใจนี่เองนะคะว่าเขามองห้องเรียนของเราคือห้องเรียนของเรานี้นะคะเต็มไปด้วยความกลัวนะคะเราคิดว่าถ้ากลับไปครั้งนี้นะคะเขาคงจะพยายามที่จะไม่เอาทำของตัวเองคนเดียวนะคะพยายามจะทำอย่างไรที่จะสื่อสารกับครูในโรงเรียนนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสกับครูที่โรงเรียนใกล้เคียงนะคะเราจะใช้ประโยคที่ว่าทำห้องเรียนนี้ให้เด็กได้มีความมั่นใจเมื่อเข้าไปแล้วนะคะก็คือให้เขาเกิดความอบอุ่นแล้วเด็กจะกลับเข้าสู่ห้องเรียนเองนะคะแล้วก็คงจะปราศจากเด็กที่เรียนไม่จบเด็กที่ด้อยโอกาสต่างๆขอบคุณค่ะขอบคุณคุณครูมากนะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับแล้วก็สามารถนำกลับไปใช้ได้ทุกๆคนนะครับขอบคุณคุณครูมากผมเชื่อจริงๆนะครับว่าหลายๆคนรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็อยากทำให้ห้องเรียนเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดอย่างที่ครูเรฟบอกนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้การเรียนรู้กับเด็กได้มากที่สุดนะครับผมเชื่อว่าทำได้นะครับแม้ว่าวันนี้อาจจะไม่ 100% ก็ตามแต่ว่าวันนี้ถ้าเราเริ่มต้นจากเราอย่างน้อยทั้งหมดในห้องนี้ผมคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมีคำถามส่งเข้ามาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามต่อนะครับผมถามเชิญอาจารย์วรกรครับเป็นที่ชัดเจนว่าครูเรฟเนี่ยเป็นคนที่พิเศษนะครับไม่ใช่เป็นคนอเมริกันที่พิเศษแต่ว่าเป็นชาวโลกที่พิเศษคนหนึ่งนะครับอยากถามครูเรฟว่ามันมีปัจจัยอะไรประกอบตั้งแต่เด็กมีครูมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ทำให้ครูเรฟเนี่ยเป็นคนอย่างที่เป็นในปัจจุบันนี้ไม่เคยพูดไม่มีความโกรธมีความโกรธแน่นอนแต่ไม่แสดงออกไม่พูดอะไรที่รุนแรงกับนักเรียนนะครับมีแต่ความรักมีแต่ความปรารถนาดีคนอื่นอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เป็นทุกวันนี้ตั้งแต่โตมาครับถ้าจะอนุญาตเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งผมรู้ว่าอยู่ในหนังสือเล่มสุดท้ายแต่ว่าอยากฟังก่อนOkay, right. I asked that if you would please tell us why you are what you are today. Is there any particular reason why you are here and any particular factors? Well, I think the person you didn't get to meet today is Barbara, my wife. And Barbara's a very smart lady. When I was a young teacher, I thought that if a student had 95 and another student had 80, the student with 95 was better.
And Barbara said, no, it's good that you have 95, but it's more important to be a good person. When Barbara challenged me to help develop their character, I said, Barbara, that's very hard. And she said, yes, it is. Now do your job. Barbara is very tough on me. Barbara is my role model. And also, and I know this is silly, but about 18 years ago, I was ready to give up. I won an award called the National Teacher of the Year in the United States, and it was the worst year of my life because all of the newspapers were writing that I was amazing and a genius and a saint, and I knew that was not true. And I was very uncomfortable with people coming up to me thinking that I am special when I knew that I was failing many times, like all of us fail sometimes with children. And that is when my wife, and I know this sounds silly, but it's true, had me read the book To Kill a Mockingbird. And for those of you who don't know, I had read the book when I was a child, but I didn't really understand it. And this is the answer to your question. In the book, a lawyer is going to defend a man accused of a crime that he did not commit. But because the man is an African American, he is going to lose the case. And when the man's children ask him, are we going to win the case? He says no. But he still goes into the courtroom to fight. He does not get angry. He goes into the courtroom because it's the right thing to do. And I realized that the classroom is my courtroom. That there are days when I will lose. There are children that I will lose. There are obstacles that will defeat me. But I still have to go in. I have to. Because I am telling the children, you cannot give up. So how can I give up? They are watching us. They are watching us so carefully. If you ever wonder why my children are polite, I hope sometime you can see me in a room when there is another speaker. I never talk. I only pay attention to the speaker because that's what I want my children to do. I cannot tell you enough, your children watch you all the time. And if you think that, well, the children are not here, I can behave differently when they are not around, they know. The children are very smart. They know who we are. So let's be the best people we can be. So Atticus Finch from To Kill a Mockingbird, I am not him, but one day I hope to be him. ขอบคุณนะครับอย่างที่บอกเรื่องของ life character นะครับหรือเรื่องของโรมเดียวเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่ครูเรฟบอกมาตลอดนะครับว่าทุกอย่างแล้วสุดท้ายเขาก็จะดูที่ตัวเรานะครับที่เป็นคุณครูด้วยว่าเราตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับมีคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ Good afternoon, my best teacher. My name is Sadet Keldeng from Korat. May I ask you two questions? One, I know Bill Gates, the CEO of Microsoft, Mark Zuckerberg, Facebook, and Steve Jobs, iPhone. They are not success in university. How can they succeed in his career? One. And the other thing that will you finish the lesson today? Why you can come and everybody can go to the USA in next year or so on? Thank you, sir. This gentleman โอ้โหอยากมีหลายคนอยากไปด้วยกันเลยใช่ไหมครับ I'm lost. Yes, I want all of you to come to Los Angeles next year. Please come. Okay, yes. We will have a lot of fun. But here's an interesting point. Yes, I definitely teach my children that going to college does not mean you are going to be successful. That is a very good point. What I do teach them is that going to college can help you gain opportunities or meet interesting people
who might help you discover what you want to do. But I agree with you, college is not the top of the mountain. But one other thing, sorry, Mark Zuckerberg is not somebody I would ever want my children to be. If you know about what he did growing up and the people he hurt and insulted, I would never want him in my classroom. You have to be a nice person. Stealing girls' pictures and humiliating them on the internet, I don't care that he's a billionaire. I would never want to do that to another human being. ชัดเจนมากๆเลยนะครับความสำเร็จคงไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาทำอะไรสำเร็จบนโลกนี้นะครับแต่ว่าเขาสำเร็จในชีวิตในฐานะที่มีคุณลักษณะชีวิตที่ดีหรือเปล่าผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับตอนนี้มีคำถามมาอีกหลากหลายข้อเหมือนกันขออนุญาตรวบคำถามบางประเด็นนะครับเพื่อจะได้เป็นเรื่องในทิศทางเดียวกันนะครับมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมมากมายที่ครูเรฟนะครับได้แบ่งปันและพูดไปในช่วงเมื่อสักครู่นี้นะครับมีทั้งออกไปทริปนะครับไปเที่ยวหรือว่าเล่นดนตรีนะครับหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆมากมายก็เลยอยากจะทราบว่าทางผู้ปกครองครับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆเหล่านี้รวมไปถึงโรงเรียนนะครับที่ครูเรฟสอนอยู่เนี่ยจริงๆเขาสนับสนุนแค่ไหนเพราะว่าเราก็อยากจะทำได้เช่นเดียวกันแล้วจะทำได้จริงไหมหรือว่าเงินที่ได้มาในการทำกิจกรรมเหล่านี้จริงๆมาจากตรงไหนยังไงกันแน่นะครับเป็นถามครูเรฟครับ I heard the second and third part of the question. I heard about does the school support me and the money. Where do we get money? Can you help me with the first part of the question? Yeah, the first part is that how about the parent and like school board? Do they support you directly or what? The school board from Los Angeles has never visited my classroom in 30 years. They have never been there. We have visitors from all over the world. Governments have come to my classroom, but not the school board from Los Angeles. Okay? Does the school support me? No, they do not support me. But they do leave me alone. Because my students make the school look very good. They get very high test scores, and they're very well mannered. So they're not mean to me, they just pretend that I'm not there. They look the other way. My principal is a very nice man, but he's afraid that he will get in trouble. And so he pretends that he doesn't know what's going on in my room. The parents' support, I have great support from the parents. Everybody has a different way to get the parents to support them. I know some teachers who go to the home, talk to the parents. That's one way.